Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga oripn o Allah, manga dato ago manga baya, manga lay paratiyaya, imanto na aya kabanding tano na giyangkoto a mipantag sa kapsarakal mawt o manosiya. So kapsarakal mawt o manosiya na sasatiman a pmangnin iyan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Isaisa a pmangnin iyan sii ko Allah. Antonaa angkoto a pmangnin iyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala? Na pmangnin iyan sii ko Allah a asar a makapoto sii sa giyangkaya doniya a bgan o Allah subhanahu wa ta'ala sa makampet a oras na pnamanama skaniyan sa sadka. Allahu Akbar. So aya maana niyan na giyangkoto a di sarakal mawt na da niyan mapamangni i, ya Allah, na poto ako sa doniya, pakapoto ako ngka sa doniya ka an ako makapanambayang. Pakapoto ako ngka sa doniya ka an ako makanay haji. Pakapoto ako ngka sa doniya ka an ako makapamowasa. Ogaid na sabap sa giyangkoto a kiyatogor o napas iyan sii sangkaya korokon iyan, na aya piyamangni o manosiya na giyangkoto a satiman a pitharo iyan a, ya Allah, na pakapoto ako ngka sa doniya sa apiya maito bo oras ka pnamanamar ako sa sadka, pnamanamar ako mamamgay sii ko nganin a inisarika rakn a tamok. Giyanan manga oripn o Allah, sii ko da pn kapakatalingoma o sakratul mawt, na oman i isa rktano na manamar tano mamamgay, manamar tano sasadka, manamar tano didiyakat. Sabap sa opama makatalingoma giyangkoto a ptharoon a sakratul mawt na di dn kisonggod nago di khagamit a giyangkoto a ajal. Na apiya i kapnggoraok on o manosiya sa makapoto sa doniya na di dn magiyog so Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan, miyaaloy anan o Allah a Suratul Munafiqun, ayat a ika-10, a pitharo o Allah, A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mawt fayaqula rabbi lawla akhkhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Sasadka kano dn, a tig o Allah, pamamgay kano dn sa da pn kapakatalingoma rkano. Pamamgay kano ko nganin a inirizki ami rkano ko da pn kapakatalingoma rkano kapatay. Amay ko makatalingoma rkano so kapatay, na ptharoon o isa rkano a di sarakal mawt, a ya Allah, na o makandod ako, odi na o miisg so aya maana niyan na ajal akn na pnamanamar ako sasadka, nago mbaloyin akn a ginawa ko a pd ako ko manga baramal. Samanan manga oripn o Allah, na mamakot tano sa da pn kapakatalingoma o sakratul mawt ko kapphmgay tano ko initadin rktano o Allah a manga patamotamokan odi na manga kawiyagan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.